Phākhamathā atam ngarānkhami Kasā Akhava chili kachungkha ningshi midalei. Rimeikapta kathara tuipam akha pāngarumngai. Romans chapter 12, verse 15 to 18. Ringkaphābingli ringphāngarumlu, kachapabingli chapngarumlu, ningkha yangkha sāda okthuilu, makachorshialu, kha ngahuiri hailu, kala mathangmeirekalu, kachikathāna nali makaphā sālala athut makhuialu, kha mi saikorana kaphā otna da kaphaning chi sālu, mi saikorali mashitri eina okthuirumkhavai kashap eina tangda sālu. Khristawui mingli Tangkhul Baptist Church Shillong wui member saikorali ringkaphā salām hāngchiphundalei. Ajawui khokharum hili ngarummida khalei shitkasanga Manglā kachivali, Manglā Kathara china matuikhamiya atam ngasālāk khavai sāsei kaji hi hāngngai. Ishiwui khokharum hi maron maron eina zattāpaimei khavai ina chitheimidalei. Tangkhul Baptist Church Shillong, theme: Angayung awuili shukhuititlu, Colossians chapter 2 verse 7, tarik 20 September 2020, atamna 10:30 AM. Khokharum rani Thanme N.G. Ungmayon ina nganingmidalei, matuime ithumwui khayāshi kapaiya Ramayon Chajo, Tangkhul Baptist Church Shillong Pastor. Tuipongna: Vare akhalattana ngarānmira, haokaphok kapi kasang 22 tuizār 8. Haokaphok laali KKL number 47, 47, haokaphok seihā Thanme, ashangva seihā Chonmila Sareo, paokaphā matuime, khangachang laa KKL number 493, 493, lan kachikat kala khangachang seihā matuime. Ara ishiwui program hi maron maron zattāpaimei khavai haokaphok laali KKL number 47 hi ithum yarui saikorana sāngarumsei. Leikashi ngathorli yirkhameiya luili, kahora zimikda kapamilakha, ithumwui kakhana horhaida mathāthu, luili vāda makahāla ngachonsa, kazip khuisersa, kazip khuisersa, Prohowui vang ithum kahanon sāsa, ishāmeiwui khavao akhon chi kathāda, manglāwui luili mahāda chonsa, nashun atam hili manglā mathāthu, mayo atam hili yirmayeilakha, ngathorla ngazinla, ngashunla ngayāla, luili vāda makahāla ngachonsa, kazip khuisersa, kazip khuisersa, Prohowui vang ithum kahanon sāsa, ishāmeiwui khavao akhon chi ngathāda, manglāwui luili mahāda chonsa, shongfa tangmanglada, wuk makhanangasa, marakta ot sāda, sāman samphangra, khanangda ot kasā, hithākda kuphaida, Prohowui mangāli ithumna sāmra, kazip khuisersa, kazip khuisersa, Prohowui vang ithum kahanon sāsa, ishāmeiwui khavao akhon chi ngathāda, manglāwui luili mahāda chonsa. Seihā sāsei. Lukhamashan leishina pemting kahai reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, namingli kachungkha ningkashi miluishitdalei ko. Ithum saikorali tangkhamanga ngayā chingri Varena ichichāwui ngayin khavai pamli ngasāmkhui ngasakhailaga ringkhaluiya ngathor zimiksho, Kathara khara khami eina ngasoda, hithāda nali khorumkhavai atam samphangkhangasak chivang namingli ningshi. Avā Varivara, khokharum hi mahaophokrang kha Vara namingli ngakaoda pota lei kho, ithum shirkhuimikida khalei saikorali nawui makhavāta sokhami chi ngaraichāda tāshungmilu. Ithumwui khangazan khavāt nana khuithuimihaida mapung kaphā program ngasāngasakmilu chivang seihā sāya. Langmeida Vara Varivara, ithumwui yaokahomana ithumli kathara tui tammikida khalei chi Vara nana shichinmida, ithum nganākida khaleibingna shākhui kapai, tamkhui kapai khakshot eina tamchitheida, manglā rinli richangda thaichamda leida khalei member kachiva kathok kachir samkaphanga program khokharum ngasāngasakmilu chivang seihā sāya. Avā Varivara, program hi mahaophokrang kha napāngli horsangmida lei kho, nana chingri Varena rāhaophokmida ngachangmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā sāda ngakaoda lei kho, Jishu ming china mashimānmida khui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Arui ishi program hi mathang mathang zattākhavai sāsa. Arui atam hi ashangva seihā Chonmila Sariaona atam rākhuimiranu. Ithumna ashangva seihā masāranglakha rimeikapta kathara tui pāngarumsa. 1 Corinthians 12 wui 25, 26, 27. Chiwui vang eina phasāli ngakai khangarok maleimana. Kha akai akhana akhawui vang phaningmi ngaroka. Phasāwui akai akha kazākha saikora chotngaruma. Akai akhali khayākashi miakha saikora mathānngaruma. Nathum saikora Khristawui phasāna, kala nathum chiwui akai avava sera. Hi Varewui tuina. Ara ithumna ashangva seihā, ningkashi seihā, kachichā shimkhurwui kala khalattawui mirinwui vang ningkashi misa. Aja rāshungda Varena chingri eina thānkhami mayonkhamiwui vang ningkashi misa. Hina ningkashi seihā. Kala seihā kasā number 1 li, mawon sāthui kahaiya Ojā Rex Hungyona nothā kahaiya shimkhurwui vang seihā sāmisa. Kakhaniyali, India eina China aruila khonjarlāk eina leidalei, chingri haikhavai seihā sāmisa. Kakathumali, COVID-19 kazāt aruila phākasang maleila, mataisang mamānda lei, hiwui vang seihā sāsa. Khamatiya, kakhanang kakazābingwui vang seihā sāmisa. Ithum saikorana khon shokta seihā sāngarumsa, ina amen sangmiga. Nali ningshiya, Proho. Aja ngathor nawui ringphāli rāzingkaso atam Israel. Varivara ithum saikorana, Varivara marān sā, nawui lungsan khami, nawui leishi khami, Shillongli leida khalei saikora khipākhawui tungli kula kashi hakkhanao hapta haophok eina thuikha zingri Varena thang. Avā, ithum Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshi kachangkhatta. Hikathā phākhamataiya zimiksho atam nana ithumli miya. Avā Varivara, khararya maram sāda ithumna nothā kahaiya Varivara, Ojā Rex wui shimkhur, Varivara, nawui lumashan khami, nawui leishi khami mangā eina naongarā preiva, Varivara, nawui chingri kahai, nawui pum khami china, Varivara, naomi chinglu. Ngazak yang eina Proho mahorhaimialu. Kha nawui lumashan khami, nawui leishi khami mangā eina shimkhur chili nawui sokhami tāshungmida, ringvākida leida khaleiya mirin shongza saikorali Varivara nana pummiluishitlu da chiwui vang seihā sāda poda leiya. Kakhane sāda India eina China wui khon kachār, Varivara, ithum Proho nawui mangāli polākda lei kho. Chingri kahai chi nana khuirāmilāklu. Akha eina akha Varivara, kaphā chi sāngarokta khipāna khipāli khala Varivara, rot khamarat hithāda sokkhavai maphaningngarokla kha ithum chingri Vare eina okthuingarumsa kaji hi akhavābingwui tunglila Proho nana matuimilu, nana chizuimilu Varivara. Ithumli chingri kahai chi khuirāmilu da chiwui vangla seihā sāda lei kho. Kakathuma sāda, Varivara, okathui hili Varivara mimao kazat hina aja rāshungda, Varivara phāsang kahai mangavāla Varivara hithāda mataisang mamanda khalei theilaga, Varivara ithum mikumo akha sāda wukhananga, malung ringa, kha thālala Varivara na leiya kajiwui kachihān shitkasang chi eina, Avā Varivara ringphāya, ithum ningshiya, ningluma, khiwuivang khala jiakha Varivara nava ithumwui huikhamiya kala ithumwui kankhamiya Varivara chi nalāka. Chiwui vang eina Proho nali ningshi kachangkhat kho. Aruila Varivara ithumwui seihā lāka. Hikathā mimao kazat hi, Avā Varivara nana khalumashanmida thaklāk eina khuithuimihaolu kaji hi ithum saikorawui seihā lāka. Varivara nana ngahānkāmilāklu. Kala khamatiyali khanangda khalei, kazāda khaleiya mi saikora, Varivara khipā khanangda khipā kazāda leikhala kaji ithumna matheivāra sālala, hospital li kapamvāranu, shimli kazāda ngahuida kapivāranu, saikorali nawui pāngthei khare china sāzamida, kharai khavān samphang ngasakmida, Varivara nali ningkashi masotla miluishitka da chiwui vangla seihā sāda pona. Ningshi kachangkhat haira kho Varivara. Hithāda Varivara marambing hi ithum saikorana khon kasāda Varivara nali vāuka, lumashan leishimida nawui pāng tharli sākada kakhuimilāklu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Nawui ming china rimeikapranu. Amen. Arui ngathor ithum saikora Varewui mangāli kala Varena somida samphangda khalei atam hili, Varewui shimli ithum khokkha sāda mangarumra sālala, kachāwui shimli, kachā apamli khorumda khalei saikorali Varena somiranu. Kaphā zimiksho sākhavai sāsa, Prohona khamiya zimikshona. Matailāk eina program li sharuk khuimida khalei, kala hiwui ot mangā ungshung khavai vangda ngarān ye sāmida khalei saikoralila ningshishi haira. Shuilāk eina arui ngathor ina matuikhangaiya text hi Haokaphokwui kapi kasāng 22, Genesis wui chapter 22, verses 7 wui eina thuida pātāshung khavai sāsa. Kala ithum hili khi kapihaida leikhala kachila machukngarum khavai sāsa. Ina pāshok khavai sāga. Haokaphok kapi kasāng 22 tuichā 7 wui eina haophok khavai sāsa. Kala Isaacna avāva Abrahamli, Avā da kaho eina khikhala inao, i hili leili da ngahānkai. Chieina ana ngahānkai. Chieina ana ngahāna, yanglu, meila thingla leihaira, kha phuphayā khavai yaonao kali leili? Abrahamna hānga, inao, rikatā kachigatwui vang Vare a khalattana yaonao ngarānmira, da ngahānlaga, hānglaga ani ngasothuihaowa. Varena ali hāngkahai apam chi vākashung eina Abrahamna hangphut akha sākhui, kala rikatā khavai thing ayet eina semkahai thili Isaacli pheipāng khalaphailaga hangphut chiwui tungli khangkai. Chiwui thili pāng khangkāda khainao yonkhuilaga anaomayarali sāthat khavai sāi. Kha Prohowui kazingrao kazingramwui eina, Abraham, Abraham da vaoda, vaotai, kala ana i hili leili da ngahānkai. Ana hānga, nao chili pāng, napāng maparalu. Ali khikha mathālu. Nawui nao akhamang kaja chi i eina tangda iwui vang kashiva maleilākla, maleimana kaji hi theilaga na Vareli ngachee khangacheeya kajiya, khangachee mina kaji ina theihaira. Kala Abrahamna mik kapai kakā tharan, yanglu awui khanukshong kharali angachee ngarui santitlaga yaovā akha leisai. Kala Abrahamna yaovā chi hokhuilaga Isaacwui mahut rikatā kachikat sāda phuphayā haowa. Seihā sāsa. Proho nawui naongarā ithum saikora, ithumwui shitkasang kali leidalei kaji hi machukngarum khavai sāki. Matailāk eina nawui rao Abrahamli Proho nana hokhui kahai kala hokakhui mi akha sāda, ana ringchithei kahai mirin saikorali ngaheo yanglaga, ithum khi tamkhui kapai lei. Kala Proholi khangachee shitkasanga mibingli Varivarā nana kathāda sāmikhala kajila ithum machukngarumki. Atam hi nawui atam ngasāngasakmilu. Ithumwui ning phaning chakhamachuk saikora hi Varivarā nawui sāngasakmilu. Chithāda ithum Varivarā nawui tui hi munmeida, mathāmeida theikakhui, sākakhui kaji hi arui atam hili ithum kakahaonei, nana rāshungngasakmilu. Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Ina shulāk eina arui Abrahamwui khararchan hi ithum saikorana sāching kaja khararchannei, kala mi kachungkhawui vanga katharla maningpapammanei. Kha Abrahamwui khararchan hi latluida pālaga, aja rāshungda iwui mirinli Abrahamwui khararchan tarākha pāyanghaira. Kala pāmamānlaga iwui ningli thangthangli Abrahamwui mirinli Varivarāli khangachee kala shitkasanga mi akha sāda kharingwui mirin saikora chi ilila nganaochao eina atam kachida theikhangasak hi phaninglaga arui ngathor ithum saikora vangla sokhami ngasāra da shitsanga. Abraham hi Ur ngaleili pamda leilaga, avāva hi Varivarāli katheiya mi maningmanei, kala a hi ashi shimkhur hi kachāngli khokharuma miyurnei. Kha thāsai chilala, Varivarāna awui mi ngasākhavai Abrahamli hokakhui atam tharan, a zingkum 75 kashung hairasai da hānga, ngalākhuihaira. Ur ngaleiwui eina kashok chili, athumna Hebron vāshunga. Athumwui songzā hili katongkakā, ringkaphā ringkashi, malung kharing, chāra katā tarākhala samphangpapamma. Ina shokkahai khararchan saikora hi, hina da detail sālāk eina mahānglala, Abrahamwui songzā hili awui mirinli sanglāk eina okthui kasā apam chiwui eina horhai phunglaga, Varivarāna ali hokakhui hi khikhala jilaga awui shim khamathā sākhavai maningla, shongfali zingkum tarākha lamhāngli kazat hi kachonsim sāmamānlaga, awui preiva kala awui rao shukei saikorana thanphungda chili kazatnei. Shim khamathāli mapammanei. Kala awui lan sinrin mamathāmanei. Awui thuklāk kahai khararchan ithumna pātāshumakha, zākhavai maleimada Egyptli tākapamwui khararchanla ithumna thei. Chimang maningmanei, ashi shimkhurwui matailāk eina Lot eina Abrahamwui khon kazat rāshokta ngateida pākthui kahai kala ngateida kapamwui. Chimang maningla Hagar eina Sarahwui khon kazat rāshokluida mirinli awui katongkakā mirin tarākha leisai chilala, Abrahamna Varivarāna hokakhuinei kaji awui ningli mamalailākla zatchinga. Kali vārakhala kaji matheimanei, kha Varivarāna kaho chili ngahānkāda a kazatnei. Awui mirinli chithāda Varivarāna testing tarākha ali zangyanglaga awui shitkasang mataisangngasaka. Kala awui zatda khalei songzā hili Varivarāna zangyang mamānlaga awui shitkasang kachina tangda vāshungpaira kaji hi Varivarāna theida awui mirinli chithāda kazatnei. Aja ithumwui mirin saikora hi machukyanglaga, Vareshi akha sāda Varivarāna ithumli hokhui kahaiwui songzā hi kali zatkhavai leikhala kaji hi ithumna thei. Abrahamva matheimanei, ali hokakhui atam tharan. Ithumliva Varivarāna hokhui kahai mirin hi, thangkha mathangkha Varivarāli ngasopamra, kazingramli Varivarāli ngasopamra kaji hi ithumli hokhui thangwui eina theida ithumna thei. Kha zatda khalei songzā hili, kazingram vākhavaiwui songzā kazat hili, Varivarāna ithumli zangyangda khalei mirin hili ithumna mashungda zatda leikha mamashungda zatda leikhala kaji hi ithum saikora thuklāk eina machukki kaji atam rākahainei. Abrahamwui mirinli a zatda khalei songzā hi kali vārakhala da matheilala, Varivarāna ili hokakhuinei, Varivarāna ili ngaranmira, Varivarāna iwui khavāt saikora chipemmira jihaoda, zatda khalei songzā hili Varivarāna hokhui kahai atam tharan, Abrahamli ngasitmi kahai ithumwui Genesis wui chapter 12 li pāyangakha, nali ngalei, yur kakasā ngasakra da, Isaac pharākhavai marān kahai saikora chi Varivarana hāngchithei kahai chi, aruirui marāshokmana. Wukkhanang malung kharing mang maningla, ana zatda khalei hi Varivarana ili phākhavai leida lei kajiwui shitkasang eina songzā khangkhuina. Kachangchangda Abrahamli pharāya. Varivarana ngashitmi kahai nao, matakhak kahai naona kaji hi a khalattana thei. Kala preiva Sarah anina nao chili yanglaga, Varivarana khamina, hiva ngashitmi kahai, covenant tuingashit sākahai naona kaji anina senglāk eina thei. Lumlāk eina nganao kahai. Asalam song nao chi theilaga Abrahamwui ningli tarākha ringphai. Varivarana ngashitmi kahai saikora chi ungshung haira da leikasā chi, Varivarana ali khanaoya sāda ali test sāluishita. Chiya khikhala jilaga awui zangkhayang chi, Abraham, nawui akhamang kaja naomayara, nana leishilāk kahai Isaacli, Moriah ngaleili ina chitheiki kaja phungrei chili thanvāda, rikatā kachikat akha sāda, ali phuphayā haolu kaji hi rākahāngna. Genesis wui chapter 22:2 li pākhayang atam tharan, awui nao akhamang kaji chili phuphayā haolu da kahāng hili, Abrahamna kathāda ngahānkāra khala kaji hi, Varivara, i hili leili, nana sālu kaji chi i sāga kaji awui ningli leiya. Ithumwui mirinli china. Arui atam hitharan ithumli Varivarana ithumli zangyangda khalei hi, nawui naomayara, nawui naongalāva phuphayā khavai chikat haolu da kahāng maningmana. Kha apong ateiteida ithumwui ningchāngmeikap kaji, kahaomeikap kaji saikora chi, Varivarawui mangāli ithum kathāda horhailaga Varivarali mathāmeida theipaira khala kaji hi, ithum hi Abrahamwui khararchan eina ithumna machukkhavai sāsa. Abrahamna kahāng chi chiwui vangna, Varivara, i hili leili da ngahānkālaga kachangchangda awui rao khanili thanphungda, zatki kaji songzā hi nganailāk machimana. Mile, 55 miles si katāya da hānga. Zimiksho kathumwui songzāna. Awui rao khani thanphungda zatva kaji atam tharan, apreiva Sarahlila, ya, apam chili vāda ithum seihā vāsāga, vākhorumga da kahāngna. Nao chili Varivarana hithālu da hānghaira kaji apreivali eina tangda mahāngmana. Kha apam chili vāra da kahāng chili, mikumo akha sāda, preiva Saranala ningli tarākha machukda leilapai hi kathālāk haokhala, chiyākha tāda zatki kaji Abrahamna khi tuikha mahāngmana. Zatmamanda songzā chi, zatmamanlaga mile 50 lāngda songzā chili, awui pheili zatmamanda, kathānnaoli ot phunglaga zatmamanda, ana machukki kaji, apam chi vāshungki jihaira, iwui nao khaluma, akhamang kaja Isaacli phuphayāki kaji atam rāhaira kaji, awui ningli khangasei kachot tarākha rāleira mikumo akha sāda. Kha mikumoli leikashi, awui naomayarali leikashili langmeikharda Abrahamna Varivarali leishiya kaji ana thei. Kachangchangda zatmamanlaga apam chi vāshung kahai atam tharan, awui rao khani chili, nani hili pamsālu, inao khani apam chili hunnakha vāmeida seihā vāsālu, ungrāsāra da hānga. Eda ani vāya. Abrahamna nao chili thanphungda kazat atam tharan, nao chi zingkum kayākha kāhaira khala kaji hi scholar kachungkhana hi opinion tarākha leida lei. Kaikhana a nganuilāk eina lei, nganuilāk eina kathāda 55 miles si zatpaira khala, kathāda ana thing ngavulaga zatpaira, kaphung chili, chiyākha kachui chili a kāpaira khala kajiwui tarākha argument leipapama. Kha Josephus hoda, Jihudiwui historian akhana hāngda, Abraham hi Sarawui nao kapharā eina kala awui kathi zingkumli yangakha, alung chiwui zingkum chi zaksokakha, Isaac hi nganuilāk machimana. Isaacli kapharā atam kala Sarana kathi atam hi phaninglaga, zingkum chi ngaheo yanglaga a nganuilāk machimana, zingkum 33 kāhairasai da hānga. Kala scholar kaikhanala chi mayāpapama. Zingkum 33 kāhairasai, ana chili kazat chi. Eda zatmamanlaga asāvāli ana, ishāvā, ini apam hili zatda khalei hi Varivarali phuphayā khavaina kaji i mayāhaira, thing leihaira, inina khangatei ot yur chi peihaira, kha yaova maleimana, kathā shido, kala kathāda sāki kaji kazan, inao Varivarana ngaranmira kaji hi asāvāna ngahāna. Varivarana ngaranmira. Abrahamwui shitkasang, Abrahamwui kachihānna khikhala jilaga, Varivarana ili mikahai naomayara hi Varivarana ngashitmi kahaina. Awui vang eina kongwui shitui akha, kazingramwui shirai akha, Varivarana mataisangki kaji, rarsangki kaji, kala ngalei kahaka sāngasakki kaji, yur akha semkāki kaji hili, inaomayara chili Varivarana khalem eina chithit khavai maninglākmana. Yanglu, Varivarana ili hoda khalei, kala sālu da sāda khalei hi, ina inaomayarali sāthathailala, a mashuilākla ringungluishitra, kala ringshokra kaji Abrahamwui ningli machuka da scholar bingna hānga. Eda ana nao chi thanphunglaga kazat atam tharan, ithumwui mikumowui ningphanin, mikumowui chukkhamaja chi chiya. Ali pheipāng khalap hailaga, anina phaphayāki kachi semser kahaiva thili, Isaacli pheipāng khalap mihailaga, atung chili pingasak hailaga, Abrahamna amik rom hailaga awui khainao khuishoklaga akuhungli katatlaga, athumwui Jihudibingwui khangachā phukaphayā thāda ashila tāngasaklaga Abraham Isaacli chithāda akuhung katatmi khavai, amik apāng eina romphin hailaga ana sāthathaoki kaji atam tharan, Varivarāwui akhon sāi, Abraham, nali ina ngaranmihaira. Na ali pāng maparalu, kala ali masāthatalu. Nawui shitkasang ina theihaira, Abraham, nana khanukshong ngareiunglu da, khanukshong ngareikhuingaina. Yaowa akha thei, Isaacli phaphayāki kachili, Abrahamna yao chi khuilaga, phaphayālaga, unghaowa. Apam chili Abrahamna, Varivarā hiva ngarankhamiya namo. Varivarā hiya, ithumwui hakmeikap kachi chili Varivarā darkar kasā atam tharan, Varivarā ngarankhami lamo kachi hi ana theiya, kala ana chili bhap tāya. Chimang maningla, a khalattanala, Varivarāli kathāda Varivarāna hithāda rāshokngasakhaoki kachi khala kachi bhap matālala Varivarāna sālu kachi chi i sāra da kazat hi, Varivarāna Abrahamli shitkasanga raona da sankhuimiya. Chithāda, ithumwui mirinli aja ringda khalei saikora Abrahamwui khararchan pāyanglaga, Abrahamwui mirin Ur wui eina Varivarāna hokashok atam tharan, ali zangkhayang hi zatmamanlaga, Moriah kaphung vāshungda ali zangyanglaga, apam chi vākashung eina Abrahamli Varivarāna zangkhayang chi chili kupsanghaowa. Leikashibing, aja ithumwui mirinli, na ina Vareshi akha sāda Varivarāli khuikasanga mi akha sāda, Varivarāwui mangāli ithumna zatda khalei songza hili, nali zangyangda khalei saikora chi kathāda yangda leikhala kachi hi, Abrahamli Varivarāna zangkhayang hili compare sāyanglaga, aja ithumwui shitkasang, ithumwui kachihān kali leida leikhala. Abrahamna zatmamanlaga Moriah kaphung vāshung kahai atam tharan, Varivarāna ali zangkhayang chi chili kupsanghaowa. Kala atam kasāngkha thili, Isaacna apam chili phukaphayā samphanga, kala chimang maningla Israelnaobingna athumwui Jerusalem temple sākakā chi Mount Moriah kaphung chili sākāya da hānga. Thotchan saikora hi ngaheo yanglaga, ithumwui mirinli aja zatda khalei songza hi yanglu, nali zangkhayang tarākha leipai. Iwui mirinlila zangkhayang tarākha lei. Vareshi mirin hiva Varivarāna zangkhayang leihailāklaga, na khalattana iwui mirinli, kala iwui Vareshi kasā mirin hi, iwui shitkasang kali leida leikhala da manākhayang, phākhayang kachi ithumwui otna. Mikumowui phasālila chi pama. Iwui phasāli aja phasā maringphānathura, khangchuihaira, i ashee vātkahai thai, i hi hi kazākahai thai, ili kharurhaira, ili kazāhaira kachi hi ithum phasāli leikapa. Ithumna manglārin hili Varivarāwui akhon mathālāk eina manganāakha manglārinli kazat hi theishilāka. Ina sāda khalei saikora chi mashunga da khuikahai lei. Ina nganāda khalei saikora chi khamashungana. Ina matuikashok tui saikora chi khamashungana da khuihailaga, manglārinwui songza hili zatda khalei hili i kazāhaira, Varivarāwui eina tāthuimamanda lei kachila makatheila tarākha leipapama. Abrahamli Varivarāna test sāda khalei hi, zangyangda khalei, Abraham haokaphok eina Ur ngaleiwui eina kashok atam tharan, zingkum chaka lamhāngli kazat, Varivarāna ali zangyangda khalei saikora chi, Varivarāli theikazakzaklaga, i kali vārakhala da matheila, Varivarā nana ili kahona kachimang thei kaji Abrahamna chi katheiwui vang eina awui songza khangkhui zatkapsat, zatkasapna. Eda zatmamanlaga Moriah kaphung vāshungda, Varivarāna Abrahamli zangkhayang saikora chi chili kupsanghaowa. Kala kachangkhat Abrahamna, kachangkhat nawui naoli langmeikharda ili leishiya kaji hi Varivarāna sankhuikhamina. Ithumwui mirin china. Chiwui vang eina Abrahamwui mirinliva ana phaningching kaji awui bhap katā chi khikhala jilaga, Varivarāna ngaranmira kaji hi Abrahamwui shitkasangna. Songza chaka tāda makathei ram chili kazatli, zingkum chaka Varivarāna thānkhami mang maningla, Varivarāna awui darkar saikora chi provide sāmiya. Kala Varivarāna ngaranmiya. Chiwui vang eina Abrahamwui mirinli chi zatkasapna. Aja ithumwui mirin, nawui mirinli, iwui mirinli Varivarāna phasārinli Varivarāna somida thang khanida zākhavai khavāt maleilākmana. Kala pikhavai, pamkhavai, sanvai, chonvai saikora samphangda zatsālala, nawui manglā mirinwui songzali na kathāda zatdalei khala kaji, na khalattana, i khalattana machukyanglaga, ya Varivara hiva ili ngachon khami lamo, Varivara hi ili khami lamo, chimangna mashapmana. Nali Varivarana zangkheng atam tharan, Varivarana kaso kahai, kala Varivarana sālu kaji chi, na shālaga kathāda na ngahānkādalei khala. Nana theilaga kathāda ngahānkādalei, ina kathāda theilaga, Varivarana ili sālu kaji chi, ina kathāda ngahānkādalei khala kaji hi, hina khamataiyana. Chiwui vang eina, Varivarana ithum saikorali zangkhayang hili, nawui naomayara, nawui naongalāva, ili chigatlu da mahāngsālapaiya. Kha ithumwui mirinli ithumna kahaomeikap kaji chi, Varivarana chi khuishok haolu kaji atam ngavāra. Na chi naothāhaolu laga ili rālu. Kala chithākha Varivarali nganaimeikharda ringkhavai kaji, Varivarana apong ngateiteida ithumli zangkheng atam lei. Chikathā atam hili i kathāda ngahānkāra khala, na kathāda ngahānkāra kaji hina khamataiyana. Abrahamwui naomayara Isaac zingkum chaka rarhaisālala, ishāvā, nana ili khi sāki jikhala kaji khi tuikha mamatuimana. Hangphut pam chili kasā kakapilaga, ashāvāna sāki saikora sāranu da, acham phālāk eina, kahāng nganālāk eina, kala tākui eina, a chili pamkashap chi, Varivarawui azak akha sāda ithumli chikichitheina. Proho Jishu Khristana okathuili kharā, Isaacli zingkum 33 kakā atamli Mount Moriah kaphung chili phukaphayā thā, khavai kasā thāda, Proho Jishu Khrista kathi atam hi zingkum 33 kairasāya da hānga. Chi honkhamei eina, Jishu Khristana naomayara akhamang Varivarawui naoho naotong chi, chili chitheilaga, okathui hili rālaga ana thimi kahai saikora chi, Abrahamna awui Isaacli phukaphayāwui khararchan hi khani hi ithumna machukyanglaga, Varivarawui naomayara Proho Jishu Khrista a khalatta okathuili rāda ali phuphayā kahai hi khiwui vang khala jilaga, ithum saikorawui mirinli Varivarana apong phākhamina. Chi honkhamei eina, aja ithumwui mirinli Jishu Khristali shitkasanga mi akha sāda, nawui songzā, iwui songzā zatda khalei shitkasangwui mirin kathāda zatdalei khala kaji na yangkhavai, i thuklāk eina khayang hi darkar sālāka. Varivarawui tui pālaga, Varivarawui tui athishurda ringdaleila? Ina seihā kasā athishurda ina ringdaleila? Iwui laa kasā athishurda ina ringdaleila? Ina Varivarawui tui nganākakhui athishurda i mashungda ringdaleila? Ina theikhavā mik eina kathei athishurda ina ringdaleila? Kala ina Varivarana sālu kaji athishurda iwui pheipāngna karvāda ot sādalei ka masādalei kaji hi ithum saikora hi pai thuklāk eina machukkhavai sāsa. Varivarana ithumli hokakhui atam tharan, Varivarana ithumli zatlu kaji apam chi mavāshungranglaga ithumli zang tarākha yangra. Kongluihaisālala ithum ngakarthuiluishitda ithum songzā khangkhui hi ithumna kazat atam tharan, Varivarawui sokhami samphangra. Abrahamna awui mirinli chaka kachot kachāng samphangsālala, Varivarana hokhuikahai chiwui athishurda zatmamanda, awui mirinli zatmamanlaga Varivarana zangyangda shimkhurwui kachot kachāng, malung kharing chāra katā tarākha leisālala, ana theiya, ili Varivarana hokakhuina da zatmamanlaga, awui shitkasang zangkhayang saikora chi Moriah kaphung chili kupsang haowa. Apam chili hi iwui ngasotnao dala hoi, iwui shitkasanga Abraham, nawui shitkasang i theihaira da Varivarana chi declare sākhamina. Aja ithumwui mirinwui songzā kali zatkhavai sādalei khala? Kazingramwui songzā zatda khalei hili shitkasang mazangla songzā mangkhuipaimana. Kazingramwui songzā kazat hili Varivarana sālu kaji masāla mazatpaimana. Kazingramwui songzā khangkhui hili Varivarana matuilu kaji tui chi mamatuila mazatpaimana. Kazingramwui songzā khangkhui hili Varivarana nganālu kaji tui manganāla mazatpaimana. Na i chikathāwui mirin ringdalei ka maringdalei khala? Vareshi kaho hiva, ithum saikora thukmeikharda machuklaga, Varivarawui tui pālaga seihā kasā eina ngasoda, ili Varivarana hoda khalei, Varivarana ili kapangkakhui, Varivarana ili aja rāshungda ringngasakda khalei mirin hi, iwui manglārin, iwui phasārin hi kathāda zatdalei khala kaji thuklāk eina machuklaga ithum zatki kajina. Phasārin saikora hi ithum chotsālala Varivarawui mangāli manglārin mathānda kazat, Abrahamwui khararchan chi china. Awui phasārin tarākha kachot kachāng samphanga, malung kharing samphangsālala awui manglārin Varivarali nganailāk eina kazatwui vang eina Varivarana iwui kaphā raona da sankhuikhamina. Varivarana Abrahamli kaho atam tharan ana ngahānkāching kaji khikhala jilaga, i hili leili, Varivara kaji chi ngahānkāi. Ithum saikora Varivarana lumashanmida ithumli Vareshi sākhangasak, Varivarawui naomayara manga eina ili hokhuikhami, nali hokhuikhami vang eina i hili leili da ngahānkā kahaiya Vareshi akha sāda, Varivarana kakaso chili ithum zatda leikha, mazatda leikhala. Nawui shitkasang kali nganingda lei. Nawui shitkasang kali zatda leikhala. Yanglu, ithumwui shitkasang zatmamanda, Varivarana Abrahamli zangkhayang thāda, ithumla zangyang mamanlaga zatlaga, ithum Moriah kaphung chi vāshung khavai kazat kathāna. Yanglu, ithum zatmamanda lei. Moriah kaphung thaklāk eina vāshung haora. Abrahamli kaphung chili iwui kaphāraona, kala nawui naomayarali langmeikharda ili leishida sankakhui thāda, ithum atam zimikshola rārāda lei. Ithum Varivarali yangkāda mirin ringkhavai sāsa. Varivarali phāda ithum Varivarali ngakaoda seihā sāda mashungda mirin ringkhavai sāsa. Ithumwui shitkasangli hapkhano kapai leila, Varivarali yangkāda ithumwui shitkasang ngatarmeida zatkhavai, ali pangshap khavai, pokhui khavai sāsa. Varivarana ithum saikorali somiranu, ithumwui mirinwui shongza hi, aja zatda khalei hi, kazingramwui shongzana kaji hi mamalailākalu. Saikorali Varivarana somiranu, ningshihaira. Abrahamwui khararchan, ishi matuimina mathālāk eina meikhai khami chi nganālaga, kharar hāngkahai thāda, Varewui tui chamkahai mangavāmana kaji thāda, khararchan chi iwui vangla relate sālāka, atam kachida khavāt kayākha leisālala, mikumowui shong eina malung ringlāka kha, Vare china Vareli chihānhaokida ana atam kachida ngarānmichinga. Khararchan chi shākhuilaga ojāli ningkashi kachungkha mingaiya. Langmeida ishi yaokahomali ningkashi kachungkha, kachangkhat yaokahomawui ot ngarut sāda, atam atamwui ithumli manglārinlila mamuthui ngasakhaila atam kachida ngarānkhami chiwui vang ningshi. Awui shimkhur kala awui ministry mangā vākhamei chi ngasālākranu kaji hāngchiphunngaiya church member saikorawui mathun sāda. Ara khangachangwui shong mai ngareikhavai sāsa. Khangachang laali KKL number 493, ithum yarui saikorana sāngarumsa. Chi kupsang kahaiwui thili, lan kachikat kala khangachang seihā hi ishiwui khayāshi kapaiya yaokahoma matuimina rāsingkāmiluiranu. Iwui manglā ringphākahai haowa, iwui morei pheomiser haira, ina kazat zatli hāngngai chi, kaho chili ila zat, kaho chili ila zat, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili ila zat, rākhangaibingli kaho shāla, khipālikha mahokhaimana, mirin kathar ngarānmihaira, kaho chili nala zat, kaho chili ila zat, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili ila zat. Thangkha ameili ina theira, kachot kachāng pheinai sāhaida, awui mangāli la sāchingra, kaho chili zangpaisa, kaho chili ila zat, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili ila zat. Seihā sāsa. Kaphā khamashunga Varivara, nawui mangāli ithumwui kakashung khikha maleilākmana. Thālala nana ithumli nawui naongarāna da hokhui khami vang ningshi. Mirinwui sangzā hili ithumwui shitkasang kali leida leikhala da kaphā hi ithum saikora hiwui otna Varivara. Kha marakhali ithumwui mirin shitkasang kali leida leikhala kajila bhap makatā atam ngavaiya. Ithumli nana hokakhui hi kazingramwui sangzāna Varivara. Katongkakā mirin, ringkaphā ringkashi tarākha leisālala, Proho ithumna zatda khalei hili nana khalum mashanmida pangshapla ngarumsangmilu. Theithangkhamei awor nali khangachee, nali shitkasangla mataisangasakmilu. Nawui rao Abrahamwui mirinli Ur ngaleiwui eina hokakhui atam tharan, zingkum 100 lamhāngli kachonshimli pamzat sālala, Varivarawui shitkasang kachihān makailākla, Proho nali shurmamanda, nali yangda, nali phāda, mirin akup eina tangda kazatwui vang, Proho nana kaphā rao kala khamashunga shitkasanga mina da sankhuimiya. Ithumwui mirin chakka makashung sālala he Varivara, ithumlila Proho nana shitkasanga raona da sankhui khami kaji hi ithumli kha samphangasakmilu. Arui ngathor Proho nali ningshi, ithumwui mirinli nana somida ringda khalei mirin saikora hiwui vang, Prohona somikahai saikora sankhuimamanda, ithumwui khalei lan kateokhamanglala samphangda khalei sharuk saikora khuishoklaga, tithes ni offering ni ningkashina da apong ateiteida Varivara nawui mangāli khuirāda khalei saikora hi nana khuisangkapaiya lan khuisangasakmilu. Chigatda khalei miphu saikorala somilu, machigat kharar wuklung leisālala, he Varivara nana ngaraichā sokhami tāshungmilu. Nawui lanna nawui wungramwui vang ngasāranu. Ningshihaira Varivara, ithumwui program saikora chingri eina kupsang khangasakwui vang. Hikathā sokhami atam rāshungranglakha eina tangda, mi kachiwuili kala shimkhur kachiwuili, Varivara nawui leikashi, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui thankhami mayonkhami chi arui kala khanao eina tangda leimichinglu. Amen.